الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم القيامة. أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله فقد فاز المتقون. أما بعد. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Khatib berwasiat kepada diri khatib pribadi dan kepada jamaah Jumat sekalian agar kita senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam artian menjalankan seluruh perintah-perintah Allah dan meninggalkan seluruh larangan-larangannya. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Topik kita pada Jumat kali ini adalah berkenaan dengan kitab suci Al-Quran, kitab suci yang diturunkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kemudian Al-Quran itu ditujukan untuk menjadi petunjuk dan hidayah bagi kita semua. Al-Quranul Karim paling tidak berfungsi dua hal dalam diturunkannya Al-Quran. Yang pertama, Al-Quran menjadi bukti atau mukjizat bagi baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana mukjizat-mukjizat Nabi sebelum baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya bisa dirasakan oleh mereka yang melihat mukjizat itu. Mukjizat Nabi Musa adalah membelah lautan dengan tongkatnya. Tetapi orang-orang yang hidup setelah zaman Nabi Musa tidak mampu lagi melihat mukjizat itu. Mukjizat Nabi Isa adalah menghidupkan orang mati, tetapi kita yang hidup di zaman ini tidak lagi melihat mukjizat itu. Tetapi Al-Quran menjadi mukjizat bagi baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang sampai sekarang menjadi bukti kebenaran dakwah risalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terbukti sampai sekarang tantangan Al-Quran untuk mendatangkan seumpama surah yang paling pendek dalam Al-Quran sampai sekarang tidak ada yang mampu menandingi atau mendatangkan sesuatu seumpama Al-Quran. Ini menjadi bukti bahwasanya Al-Quran benar-benar menjadi mukjizat bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga hari ini. Yang kedua, Al-Quran adalah kitab petunjuk dan hidayah bagi kita semua. Dalam awal surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alif Lam Mim, dzalikal kitab. Kitab itu la raiba fi, tidak ada keraguan di dalamnya. Hudal lil muttaqin, menjadi petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Maka Al-Quran berfungsi sebagai pemberi petunjuk kepada kita. Al-Quranul Karim berisikan ajaran-ajaran akidah. Al-Quranul Karim berisikan ajaran-ajaran hukum. Al-Quranul Karim mengajarkan kita akhlakul karimah. Ketika Sayyidah Aisyah ditanya oleh sahabat tentang akhlak baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Sayyidah Aisyah menjawab, kana khuluquhul Quran. Akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quran. Apa maksudnya kana khuluquhul Quran? Nabi Muhammad adalah Al-Quran yang berjalan. Nabi Muhammad adalah orang yang mampu menjalankan semua perintah-perintah di dalam Al-Quran, dan beliau adalah orang yang mampu menjalankan semua larangan-larangan yang ada dalam Al-Quran. Maka ketika ditanya tentang akhlak Nabi, dijawab oleh Sayyidah Aisyah dengan kana khuluquhul Quran, akhlak Nabi adalah Al-Quran.
Maka Al-Quran menjadi sumber hidayah bagi kita semua. Lantas bagaimana kita mengambil petunjuk daripada Al-Quran? Paling tidak, yang pertama, kita memperbanyak membaca Al-Quran. Dalam sebuah hadis, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanah, wal hasanatu bi asyri amsalha. La aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun." Man qara'a harfan min kitabillah, barang siapa yang membaca satu huruf dari kitab Allah, falahu bihi hasanah, maka orang itu akan mendapatkan kebaikan. Wal hasanatu bi asyri amsalha, dan satu kebaikan itu akan dibalas oleh Allah dengan 10 kali lipat. La aqulu alif lam mim harfun, Nabi mengatakan, aku tidak berkata alif lam mim itu satu huruf, walakin alifun harfun, tetapi alif adalah satu huruf, walamun harfun, dan lam adalah satu huruf, wa mimun harfun, dan mim adalah satu huruf. Maka ketika kita membaca alif lam mim, itu sudah paling tidak kita mendapatkan 30 ganjaran pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Maka pahala membaca Al-Quran sangat banyak. Maka sampai ada gerakan satu hari satu juz paling tidak kita membaca Al-Quran. Mengapa kita dianjurkan memperbanyak membaca Al-Quran? Kalau diibaratkan kita mempunyai ponsel, HP, ketika kita pakai seharian, tentunya baterainya akan berkurang sehingga perlu dicas. Ketika HP tidak dicas, maka kita tidak akan menggunakannya dengan baik. Begitupun manusia. Manusia itu terdiri dari jasmani dan rohani. Jasmani kita isi dengan makanan yang sehat. Kita memperkuat jasmani dengan memberikan makanan yang bergizi. Kita memperkuat jasmani dengan berolahraga, maka jasmani kita akan menjadi sehat. Bagaimana dengan rohani kita? Rohani kita diperkuat, diperbaiki dengan memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, dan zikir yang paling baik adalah membaca Al-Quran. Maka membaca Al-Quran itu adalah makanan bagi ruh kita. Orang kalau jasmaninya sehat tetapi rohaninya tidak baik, maka itu juga tidak baik. Betapa banyak orang sekarang, walaupun dia makan makanan sehat, tetapi karena rohaninya tidak baik, mungkin ketika dia ditimpa oleh masalah hidup akan merasa sumpah juga. Sebaliknya, orang yang hanya fokus kepada rohani tapi tidak fokus kepada jasmaninya, maka juga tidak baik. Maka antara jasmani dan rohani ini harus kita seimbangkan. Maka Al-Quran adalah makanan bagi rohani kita. Maka memperbanyak membaca Al-Quran setiap harinya, paling tidak kalau kita tidak bisa membaca satu juz, paling tidak satu kaca daripada Al-Quran. Tidak bisa setengah kaca daripada Al-Quran. Paling sedikit itu harus kita lakukan agar rohani kita mendapatkan makanan. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah. Kemudian yang terakhir, selain kita membaca Al-Quran, kalau kita ingin mendapatkan hidayah dan petunjuk daripada Al-Quran, hendaknya kita mentadabburi Al-Quran. Dalam Al-Quran disebutkan, afala yatadabbaruna Al-Quran walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Apakah engkau tidak mentadabburi Al-Quran? Kalau Al-Quran itu datang dari selain Allah, maka engkau akan mendapati dalam Al-Quran itu ikhtilafan katsira, perbedaan yang sangat banyak. Maka ketika kita sudah istiqamah membaca Al-Quran, maka kita tingkatkan lagi dengan mentadabburi Al-Quran, mencoba memahami makna ayat tersebut, mencoba memahami apa yang diperintahkan oleh Allah dalam ayat tersebut. Kemudian setelah kita paham, kita kemudian mempraktekkannya dalam kehidupan kita. Maka kalau sedikit demi sedikit ini kita lakukan, niscaya hidayah Al-Quran akan masuk kepada diri kita, dan kita meniru baginda Nabi besar Muhammad SAW ketika dipuji dan ditanyakan oleh sahabat tentang akhlaknya. Sayyidah Aisyah menjawab, kana khuluqul Quran. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang berbanyak membaca Al-Quran, dan mudah-mudahan kita menjadi orang yang bisa mentadabburi Al-Quran. Mudah-mudahan kita dan keluarga kita bisa kemudian mengamalkan daripada isi Al-Quran.
آمين اللهم آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل منكم تلاوته إنه هو السميع العليم، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.